Soy el titano. Fight. El gran hijo de puta. Mierda, eso casi me llega. Suicide. Los rechazo. Superb. Tu luna de mierda no sirve. Muere maricón. El que se morirá eres tu hijo de perra. Toma el recoma. Mierda, toma esto. Me la pelas. Toma estos disparitos. Chinga tu puta madre. Te jodas. Ahora vete a la verga, hijo de puta. Hijo de puta. ¿Quieres más dolor? Te castraré. Cero, he venido a ayudarte. Sus disparos valen caca. Toma esto, pendejo. Muere, cabrón. Disparo. Mira Cero, le sacamos el elfo por el culo. Maricones de mierda. ¡Qué mierda! X. Así es, pendejo de mierda, igual que hace un siglo. Igual que hace un siglo. ¡Cállate, mierda! Mueren hijos de puta banda. Toma disparo. Lo rechazo. Espadazo. Espadazón. Disparos, perro del culo. Me la pelas. Muere. Pero qué mierda. Te mando jefe, estos son muy la XD. Cabeza de pene, hijo de puta, al ciberespacio. En este lugar soy más fuerte. Mueran hijos de puta, me bajo sus cabezas de maricones que solo saben hacerse la paja, pendejos de mierda. Te lo destruyo y ahora un disparador. Mierda, ustedes son fuertes. ¡Cállate, mierda! De mierda. Pero no son lo suficientemente fuertes para vencerme y dejar mierda ahora. Espadazo. Gracias, cosas XWD. Toma esto, perra. Muere, hijo de puta. ¡Mierda! Toma esta piedrota. Me la paso por los huevos. Disparo. Todos hijos de su perra puta madre. Espadazos. Pero de huevo. Finish him! Super! Headshot! Mierda. Fatality! ¡Maricones! あなたがこの伝説のゼロなのね。 Tú eres el legendario replico cero de... Suicide! ¿Cero? Super! Ese es mi puto nombre. No puedo recordar una mierda. Siento tener que despertarte a la fuerza. Excellent. Bríndame tu poder. 無理やり起こしてしまってごめんなさい。あなたの力を借りたいの。 Si no soy ese cero que buscas, ¿qué harás? No te preocupes, tú ya eres cero ante mis ojos. Muere, hijo de puta madre. Fight! Hijo de perra. No le fallaré a Ciel y a mis amigos, no fallaré. No puedes vencerme. Bueno, pues suerte. Pero qué coño. Muere, hijo de puta madre. Chingate, aunque seas el cero original, yo soy más fuerte que tu hijo de puta. Te castraré. Muérete de una vez, pendejo de mierda. Finish him! Ahora si te llego que era grandísimo imbécil del culo, toma triple espadazo. Headshot! No, hijo de puta.